Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, akka tettwalim, wass n larebɛa, 22 furar 2023, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen ara d-yawin ladɣa ɣef ddabex uḍar di tmurt-nneɣ, ladɣa diɣenni, neɣ surtout, leqdic neɣ aheggi i tettheggi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Ihi, akkagi, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya. D acu kan, uqbel ad nebdu tadwilt, bien sûr, ilaq ad nvérifier ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Ma tzemrem kan ad iyi-d-tinim di le Top Chat, ad yiwen deg-wen, neɣ sin, maɛlic, ɛla kulli ḥal, melmi twalam yiwen ixdem-d le son ma d lɛali-t, bac ad nkemmel leqdic-nneɣ, mebla ma yella-d weɣbel, axaṭer tiswiɛin yettili-d akkagi mi ara nebdu tadwilt ɣef 9, yettili-d kra n weɣbel akkagi n le son. Tiswiɛin ur yetteffeɣ ara akken iwata ɣur-wen, tiswiɛin ad nhedder, kunwi ad tsellem, tettqerxic akkit deg winnat, di le son, donc il vaut mieux ad t-nvérifier akka tura yid-wen, ula d nekkini ad t-id-vérifier dakini, mais ula d kunwi xeẓret ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Donc, akka wen-nniɣ, ass-agi d ass n larebɛa, 22 furar 2023, ad d-nawi tamezwarut la réaction n Miloud Ḥemdi, mbeɛd imi tilmin 20 furar 2000, ṣṣut normalement d lɛali. Donc, tanemmirt-ik a Rfad Belqasem i d-ikecmen akka yid-neɣ, yenna-d toujours fidèle à l'émission. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. J'espère ayen d-nettawi iɛǧeb-awen. Ẓriɣ ɛla kulli ḥal llan wid xas ur d-ttilin akka srid en direct, meɛna ttwalin leqdic-nneɣ mbeɛd imi ara tuɣal c'est une vidéo. Ça dépend lweqt iɣer ara d-yekcem, ara yesɛu lweqt ad iwali leqdic-nneɣ, amek i d, d acu i d-yellan. Donc, nniɣ-as ad d-nawi kan awal, d acu la réaction n Miloud Ḥemdi imi tilimini la JSK, akken teẓram, zdat terbaɛt n Skaf, lexmis, Xmis Melyana, di Ɛin Defla, akken teẓram, i d-yeḍra wayakini. Donc, Miloud Ḥemdi, asleɣmay n la JSK, yewwi-d awal ɣef wayakini, ur s-nsel ara ɛla kulli ḥal, mais neɣra-t-id deg uɣmis Compétition i d-yewwin un point de situation, d acu i d-yenna imi tfuk temlilit, dihin le correspondant n uɣmis-akini, yewwi-d l'essentiel n wayen i d-yenna. Yenna-d tamezwarut, yenna-d ur sɛiɣ ara d acu i f ara lummeɣ imyuraren n la JSK, imyuraren-inu. Yenna-d ur sɛiɣ ara d acu akk i ara ten-lummeɣ. Ɛla ḥsab-is uraren normal, il y a pas de problème. Yenna-d d acu kan, imi texṣer terbaɛt la JSK, ɛla ǧal n ɛeggu i d-yeḍran d les joueurs, ɛyan les joueurs, s la préparation, akk diɣenni, ɛla ḥsab-is, akken d-yenna, yenna-d il y a la fatigue et on manque de fraîcheur physique et d'autres choses. D'autres choses, akka ur tt-nefhim ara d acu-tt. Yenna-d surtout, yenna-d, aysi kan i nexdem yiwet temlilit tameqqrant, énorme, isemma-yas un match énorme, Champions League, teẓram turar la JSK akked Lwidad n Casablanca, i terbeḥ la JSK, bien sûr, s yiwen yiswi ɣer ulac, i d-yewwi Suyad, donc, yenna-d aṭas l'énergie i nḍegger ɣef wayakini, donc, ɛyan, ɛla ḥsab-is, yimyuraren n la JSK. Yenna-d diɣenni, bien sûr, yenna-d Buɛaliya yewwi-d un but, yewwi-d yiwen yiswi, meɛna amfarag neɣ l'arbitre ur t-yeḥsib ara. Yenna-d ayakini, je le regrette. Yenna-d diɣenni, yenna-d, bac ad yejustifyi acu ɣef ibeddel imyuraren, yenna-d beddleɣ imyuraren, yenna-d malgré ça, malgré, yeɛni, twalam tarbaɛt i d-iqeddem imi d-kecmen deg uḥric amenzu, pratiquement ḥaca tlata yemyuraren n temlilit-nni n Wydad Casablanca i d-yekkan. Wiyiḍ akkit ur d-kkan ara i temlilit iɛeddan. Donc, yenna-d, ilaq ad nexdem, ad nettbeddil l'équipe, on va faire tourner l'équipe, bac akken imyuraren merra ad ilin prêts, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-yettrajun ar zdat, aṭas la compétition. Yenna-d d'ailleurs, ad d-tili temlilit akkin Vita Club, ass n 25 furar, ass n 3 meɣres, diɣen ad d-tili temlilit nniḍen, ass n 11 meɣres ad d-tili temlilit nniḍen. Donc voilà d acu i d-yenna Miloud Ḥemdi, i d-justifier, ma s-nsemmi justifier, amek i d-yessefhem acuɣef i texṣer terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, la JSK elle est éliminée, donc, la coupe, tarbaɛt, taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, tilimini, mačči ḥaca nettat, ɛla kulli ḥal, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen i yiliminin, bien sûr, ad d-nebder kan l'USMA, Lmuludya n Lezzayer, rnu tayeḍ, rnu tayeḍ, aṭas, ɛla kulli ḥal, trebbuyaɛ i yiliminin di la coupe akini. Ma tebɣam ad wen-tent-id-smektiɣ, tirebbuyaɛ éliminées, normalement, voilà. Les équipes éliminées, surfet-iyi dqiqa, ad tent-id-afeɣ, la Coupe d'Algérie. Voilà. Donc, tid éliminées, JSK, Lbeyyeḍ, Larebɛa, Lmuludya n Wehran, Lmuludya n Lezzayer, l'Entente n Sṭif, l'US Biskra, l'USMA, CSC akked Celɣum Lɛid. I d-yeggran ḥaca setta temliliyin la Ligue 1. Anti tikini d Magra, la JS Saoura, Paradou, CRB akked l'USM Xencla akked Cclef. Ḥaca setta temliliyin i d-mazal 16e de finale, donc ɛeddant tikini ar 8e de finale. Voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt akini. Tura, bien sûr, ẓriɣ nekkni tella la concurrence ass-akini, aṭas n les matchs i ttwalin wiyiḍ, bien sûr, anda nniḍen. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad d-nawi kan ɣef terbaɛt n la JSK yewwin abrid ass-akini ɣer, yewwin abrid, enfin, ma ad d-iniɣ abrid, ça veut dire tufeg di tmesrifegt ɣer, amek i s-qqaren, ɣer le Congo, la République démocratique du Congo, anda ffɣent-d ttṣawer akini, donc, qelɛen ass, ad yili qelɛen ɣef lewhi n 4 n tmeddit ɣer Brazzaville, akka i d-tettwalim dakini, anda ad uraren timlilit i d-iteddun, timlilit i d-iteddun, bien sûr, n la Ligue des Champions africains. Akken teẓram, la JSK texdem un bon résultat zdat n Petro Luanda, ulac ar ulac, terbeḥ daki contre Wydad Casablanca. Tura ad terzu ɣer terbaɛt akini n Lkungu. Ad iniɣ kan, yeffɣen-d yismawen n wid i d-ikunvuki Milud Ḥemdi, d wikini i d-tettwalim dakini, wid yeddan ar dihina bac ad uraren, Mejadel, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Ṣalḥi, Crayṭiya, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Buḥkak, Suyad, Gemrud, Geṭṭal, Neccaṭ, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ɛlili, Gennina, Mwaki, Bumecra, Waṭara, Zerdum akked Buɛaliya. D wikini i yewwi yid-s, donc, Milud Ḥemdi bac ad ḥeḍren timlilit akini, d yiwet n temlilit ara d-yilin, akken teẓram, deg unnar iwumi qqaren Alphonse Massamba i Brazzaville, ass n ssebt, 25 furar, ɣef 4, ɣef saɛtin n tmeddit, ɣef saɛtin n tmeddit, akka d-twalim dakini. Donc, voilà. Ma tebɣam kan ad d-nefk une fiche technique n terbaɛt-akini n Vita Club, ad tt-id-nesmekti, xas nehder déjà fell-as. Donc, Vita Club akini tettekki-d, donc, le groupe A, akka am JSK, donc ad uraren deg unnar Alphonse Massamba Brazzaville ɣef saɛtin. Les arbitres d Djindou Louis n Bénin. Tarbaɛt akini tennulfa-d deg useggas 1936. Attan akkagi tura d tamezwarut i le classement n championnat n Congo s 31 tnuqiḍin, turar 11 temliliyin, terbeḥ 10, texdem yiwen match nul u texsir ula d yiwet. Ça veut dire, attention, tuɛer, xas akkenni nwala lexbarat i d-yeffɣen, texṣer zdat Petro Luanda, sin yiswiyen ɣer yiwen, yernu deg unnar-is. Alors, donc, voilà, ilaq ad t-id-nini akkagi. Donc, voilà, balak ad d-rnuɣ kan awal diɣenni ɣef terbaɛt akini, akka wen-nniɣ, tennulfa-d deg useggas 1935 neɣ 36, tewwi la Ligue des Champions en 1973. Sawalen-as les Dauphins Noirs, yiwen n lweqt sawalen-as les Dauphins Noirs, Banavea, umbeɛd sawalen-as Football Club Renaissance, umbeɛd sawalen-as Association Sportive Diable Rouge, umbeɛd Association Sportive Victoria Club, u deg 72 armi d 90 i d-yeffeɣ yisem akini, Association Sportive Vita Club. Les couleurs-ines, donc, vert, noir et jaune. Tesɛa yiwen unnar i yetturar, qqaren-as le Stade des Martyrs, yettawi azal n 80 000 leblayes i izemren ad d-kkin deg-s. Voilà d acu ara d-nini. Nniɣ-awen ass n 18 furar-agi texṣer deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Petro Luanda, anda i d-tewwi la JSK zdat n Petro Luanda, tewwi-d un point. Donc, ulac arway, ulac. Donc, mais quand même, Vita Club akini tesbin-d belli ad taɛer cwiya i la JSK. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, ɛla ḥsab ayen d-yenna, ttuɣ imahat un élément i d-yenna Miloud Ḥemdi, yenna-d nekkni la priorité, c'est la priorité des priorités, yenna-d c'est le maintien. C'est le maintien. Yenna-d amer ad xeyyreɣ gar la coupe akked le maintien, yenna-d ad urareɣ le maintien nekkini. D ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal, même les supporters d aya kan i heddren. Win d-iniɣ ṣṣeḥ, leḥḥuɣ akka deg ubrid dakini di temdint n Tizi Uzzu, acḥal d yiwen ad t-id-mlileɣ, ad iyi-d-yesteqsi d acu-tt lḥala-yakini, a Dda Muḥend, n la JSK. Qqareɣ-asen amek i ttwaliɣ, mais lketṛa deg-sen qqaren-d ifuk usirem ɣur-sen, am wakken dayen la JSK ad tṣubb ɣer weḥric seddaw, weḥric akini, la Ligue 1. Donc, ifuk usirem ɣur-sen imi walan lweḍɛiyya n la JSK ɣer wanda tewweḍ. Llan wid i d-yeqqaren amer d lebɣi ad ḥerken, wid izemren ad ḥerken bac ad beddlen la direction akini, ad xedmen un directoire neɣ ad xedmen n'importe quoi, mais ilaq ad ibeddel kra ara yesselḥun, ara iɛiwden ad irelansi le moteur n la JSK. Nekk nniɣ-asen, icba-yi-d Rebbi, yeṣɛeb lḥal ad testixreḍ kan akka une direction i teswiɛt am takini, dans l'immédiat, surtout ulac ttawilat. Balak imi ara d-taweḍ Mobilis ad tafeḍ ma yella ad d-tekcem dayen officiellement ɣer les capitales n la JSK, ad tuɣal ad tesɛu la majorité, imi ahat tura akkagi, ma dɣa di ddehn-is ad tekcem, ad yili tura akkagi tettheggi anwi ara tplasi deg umkan d'une nouvelle direction éventuelle ara texdem, axaṭer kullec d aheggi. Qqaren-ak, gouverner, c'est prévoir. Lmeɛna-s, ma yella kečč teẓriḍ azekka ad teṭṭfeḍ ḥedd n carikat-nneɣ, donc i tura ad thedreḍ d wid i d wara txedmeḍ, dès que ad yuɣal, ad tuɣaleḍ ad teṭṭfeḍ les rênes, amoteur neɣ le volant n tkebbanit-nni, ad yili tewwiḍ-d wid ara yeqqimen yid-k, ara yeddun yid-k, ad yili theggaḍ-ten-id. Donc, ur tettɣimaḍ ara ma tkecmeḍ-d, umbeɛd ad as-iniɣ tura, iyya ṭixrew-d kunwi, ad d-qelbeɣ wiyiḍ, ad d-awiɣ, balak tura, imahat, nniɣ-d akkagi, parce que gouverner c'est prévoir, yezmer lḥal Mobilis seg tura tettheggi, ad tettheggi-d udmawen nniḍen i s ara tkemmel la saison, neɣ yezmer lḥal tefra-tt d ṛṛay-is belli ad kemmlen d la direction akini. Donc, voilà amek i leḥḥunt tlufa. Ad iniɣ kan, nniɣ-awen acḥal d yiwen i yi-d-yeqqaren belli ifuk usirem ɣur-sen, belli la JSK dayen ad teɣli. Nekk qqareɣ-asen i daymen, d wagi d le football. Le football ad teqqimeḍ jusqu'à la dernière seconde, tzemreḍ ad d-égaliziḍ, tzemreḍ ad trebḥeḍ. C'est la même chose uya di le classement. Akken tebɣu tili attan deg umkan wis 15 la JSK, yezmer lḥal akkagi rebɛa, xemsa, setta les matchs, ad terbeḥ tiyiḍ, imahat ad feclent, ad xeṣrent. La JSK ad taẓ ar zdat, ad tettixer i la zone akini de relégation. D ṣṣeḥ tessexlaɛ imi ara twaliḍ la zone akini anda i tella la 15e position i leɛmer i d-teḍra i la JSK, icebba-d Rebbi deg wasmi i d-tennulfa. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura ass-akini. Tanemmirt i wid i d-ikecmen, xas aql-aken i 30 yid-wen, tanemmirt yid-wen, tanemmirt-nwen. Merci pour la fidélité, Rfat Belqasem, Kader Taberkan, tanemmirt-nwen. Voilà d acu i d-wwiɣ, l'essentiel. Akka ar zdat, bien sûr, weɛdeɣ-ken acḥal d abrid ad améliorer la qualité des informations i d-nettawi, ad d-nawi kter leḥwayeǧ nniḍen diɣenni. Ḍerrun-iyi-d kra les problèmes de micro, d aya i yi-ǧǧan yeṣɛeb bac ad d-heggiɣ akken bɣiɣ tilufa. Meɛna mazal asirem, akka qqaren, nezmer ad améliorer. Xas diɣenni niqal ruḥeɣ ad ḥebseɣ complètement, mais nekkini daymen je suis têtu, akken qqaren akkenni. Walaɣ aṭas les pages, aṭas n wid ixeddmen les lives, aṭas ḥebsen akk, ttuɣebban akk. Vraiment, ttuɣebban merra. Nekkni mazal-aɣ, aql-aɣ nxeddem leqdic-nneɣ, nettawi-d isallen, ncallah ɛeǧben-awen. Kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ticki nwaɛ, bien sûr. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.